Partuturan kaya deh. Mungkin awal ada hamudo. Kubus ni man turba doa. Ala ada kamang baru. Ikon ulah horot talui. Sesong lima di hamu salu na papara ni na boruku parcangku tadi. Dina huwa kami menagar ludo kamang baru wakai to. Tuksongoni benuai. Huti-huti na kana tulangmu. Martamiak kutuzuran na reon. Asaboy kumatasyani bono na bidak kaulah marharoa. Kita yang nama kamang baru wakai to. Saya marludu madi hamu hagadio ni. Marludu hasadao. Marludu nang dia ka parpino paroni. Menurut soni ne jomu di paduan nami dia mena marludu. Asapir mabok di bahun-bahun pa pesalongan. Bir pato demi julu-julunga dalan di pangomong siroko di itu. Jadi song ni marah dihitakkan marhang dia deh. Tidak roh aku ikut terus do roh hata. Hatam do hataku, hataku do hatam. Ina roh hanya tersongong madi hamang iduli. Asa simpe dulu tau. Jolo tasagi hong majo dalan ditangiyak unang hula-hula. Baru tak lehon tabang mahata no di tinamadok kata boy manok kita. Sisa dah hata menang nahamu pe masih tuset tu kita sini. Tang ino upasatan man nung sidok kata. Alai atas songong madi hita. Natuari ngadong dos ni rohata molo ulus yak kita manadu silaban 20 sia. Sonari dos marohata lo mana sila mangaturun song lima patahun siya kami. Ino jadi buti mau lamang madiha di napalor tahun dalam mitang yang tamang mati terus marohata. Tapi dah tak tu sebelum kami. Loba buat kawan baru malabi. Abu buat foto sama kasa. Alai sini lo Rusia pasal lain mah. Tu abu na rata yang baru nabi. Asal santami. Apa kena lihat kamu? Santami tulang nabi juga. Dua tuno turinina dua tu nono. Dua tu nini dua tu nono. Ima coba tulang coba Allah. Ima tu apa pero perindah ngamon. Masuk manusia dumi tu anak nama hamaran di hanya kebaya. Allah bodoh. Sadamon tu anak ni ang guru nasi sakaran. Saya tu anak yang guru nasi bayi dua. Saya tu gurunya guru nasi sakaran. Saya tu gurunya guru nasi bayi dua. Ono ma tu boru dauku. Ono ma tu boru dauku. Las pamilo hamita basara tu ibu nami nama terus denamo. Ino dosia. Masuk nami sobre nami. So dia hamu meakonon, hamu mana meakonon. Roma hami menjabat kamu. Ada kuda dahami. Saya jotang yang nami. Mamar persongom mare-mare. Ala dia keperserahan dohamu. Nadia bahwa kuda dia hamu nama hamarang di satu ima. Rohani si 20 sia itu rade. Yang baru nabi aku sisau. Iyo. Tersung ni mahulala deh. Aku tahu ni yang alaiku. Atau kamu mak asal masuk kami, asal masuk kami. Pasal turun so. Panggil romo bedang tulang romahan. Kacalo. Oke bang. Urutan nak. Jadi bagi. Soal. Urutan nak. Ini sekretariat. Jangan kerja mau muda atau bangko. Semasa kita orang kabela kita. Ya muda nama Nabi. Ada yang pasator dalam bidang yang Nabi Habi. Itu ya dokter Nabi iman hidup terkasar berdua baru Nabi yang bertujuh. Asal sertanya tidak mas, serta hidupan. Dorong menjawatan waktu di mata. Asal apa sahator, urus dibarakan, baru urus di abad dari batalo nama sahator. Ya muda kau baru. Isok kami dua jam-jam ketulanmu. Silakan menalu. Mula seorang pihak kau baru dalam hitam yang Nabi Keroban jabatan bertua di mata. Suatu urus di milik kami. Kami yang Nabi mah karena sudah pun terbanyak nafsa. Atau horas kamu yang kami nak taruh pasal yang ketulanmu. Silakan dong menalu. Papa musik nak perkusi anak kekira hati orang dia.
tujuh Bodibor. Kutagiam kami nak kerajaan kamu baru. Dijawab kamu jujur guru ni ang naporonami. Tungguran na bakaran koti. Pasuramu senda sabaran ni habis ketulamu. Silawan menalu doa kena pertusian no. Tagiam ni dewa tara sapron namanya. Atau pura-pura orang muda-muda mamet. Itu pura-pura petek satu dasar kedua. Dia kalau bersekolah, sudah besar nama itu akar begitu. Baru lusa sa sekolah, kalau dikerejo, dapat pada di luar na, jumpa pada jalan na, tadi dan nang di luar na. Baru orang kerejo kamu, akar aja dah baru bisasta, nang di negeri. Tapi baru kamu na ketik na negeri. Sosoni banyak kalau baru pampu na bibera nami, jarak di baru nang di bibera be. Nang motor stang pamatang na, marhijau para nama itu di purian ni. Baru namio na burjuon to sa ni batama di aku rokak kabe rokak satu na saur atong di masalah ni batama suwe situ na to rokak tubuh raja peranatan na gua tua do na bakoro usbi lumah bisa kami tulang pakroh na di amuna to sa na di amuna anak jugjugan anak si bulang-bulangan anak takas paburo na sa pola bata sior anak takas parpahan na sa pola bata batay takas raja na boy panukunan anak tubak kasi parso araw-araw di orang tahu orang sih kami pagi na biak kerja yang buru di batama namang gohisa ay nangaro nasotar patupa tuatay posro mo makirpamu sa prod na may tuaka ari na magitul so ni mahata sa kami tulang muna silaban do tulang muna manalu atau hugoki ma so ni dok ni da hatani pas-pas mo mengarani bahwa kambur asabit tang laro beres bata kas di lok ni purbatua masuk-masuk babata nomor 2 di bata tu duluan dia di puria dia berkol merapai hakar memuja kalau poso situ dia renis pamuna berterap tak kasih kamu satu dasar maju tu dia murah tadi yang purnami akan semua situ itu dia kapal purnami tapi akan nami masih sabaran nami siapa satu dinami tu ada penjawatan nomor 2 di bata nang mau kerajaan yang baru bayi kiri kanan betul-betul papu ada tu bakas samu satu nama ini baru jalan batang siat umur di baru namanya baka hari namanya sasa di solo ba sa patibatian na video ni holena sasa di kabal sa batakas tulaban di na ko pasantawi dalam di tabiang nabi do tungta masin pa na baru namanya tinggal pernah prestok ini tanya nabi lelek kau udah malu jalan saruna mamu haras diramo gituan berane maju tu masalah si maraja nami nang rohami marsopa jujulumu alai molok sa alipa sahat toko baik kami kerajaan nami semua piso ni raja yanom mana masuk dia be tuli jalalas rohamu sarado makara tulanga gabe raja ampur pelate na uli aku midadengan ala huber ko nakinaro akabaro kurisan di rohan namin non molotong las diutok kami non pasahat sa tumoro ate dengan maroha muda nangakaboro namin di sini amang padual pargosi namin nang manok paula-ula namin iso badamang majolo kordak soba-sobay asa takas soba-sobahami raja ni hula-hula namin iso badamang ma
jadi sino po di amya kerajaan namin. Kami adalah Horas baca kami. Alay suami makerajaan namin. Alas kebetulan laki nang ipedi tonggo di halaman hobis kong masonar suami. Dia siul magwarna raja namin. Kupasatay majuang kau ulan namin. Kami adalah horas tapi kita tahu apa ini. Sampai rumah terpukau kamu. Oh, baca mang kerja ngai. Ya. Baca kerja ngai mang. Ya. Jadi suni matulah sikop ya kerajaan masih hidup. Rahi tanah orang kita cita rangi yang dodah do kapal terlalu cuma tiga dong humang kok jalan datang segera. Nyata makalah maratong di tamak, kapoto di tamak satu nata. Dotok kas benar ke, dotak nama barang kita nama barang bisa. Para dulu mulai digorong mati partikianong. Kata di Tuhan tak besar-besar seperti itu ayat 1 pun tidak saya jari Tuhan mengelola menerham ima udah sadar yang baduahon hubereng mula sudah kita nama ngeluh marat sopa elet idot jalan tanang nami nama tua pada ikut galang hubereng mulai modik iba tokon hubereng rupanya kurang niat karena masalah mirohai berarti dengkang ini kita mengulur. Jadi mari terima. Di sudah nama dok kata itu benina jinalomu nak idom se nama beragancang. Sudah nama dok kata itu benina jinalomu nak. Boy. Lam tabba akka silas miroha. Dan ibadah sianiba nama beragancang. Sudah bopar di botokon di tarik tekanan biar na barga akan asal apa gotong mah di luar di Tuhan tay dari pakor rasa ngapot tapi bilangan na persialan pasang kita itu mati pe akan berusia nombak kita sendiri tapi dulu mau jakor syukur sampai kemudian oh sebulan mama Dari mana yang kerajaan baru? Itulah musida silabat dok melalui. Di bek kaburo berbuka bunga tangan nabi dong hebu. Di bek kamu dong ada kau baru. Siapa dulu ada pikiran muna, siapa dulu ada tangan muda tak ada itu. Atau sekali tapi kerana imba. Mau di dalam muda kamu, kali mana dulu muda di balian. Sidur pada muda di utara. Pada di dia apa muda selalu udah tidak pernah orang kau. Nasar betul. Dewa Tama nama gini. Horas daripada itu horas tangga di barat. Abang lama ini. Asal tekas. Upasata yang kenal di. Pada umat, kota kesehatan, terus penurawa, terus dia. oke Horas. baik enak persi
guru dia kasih nami mararupok kamuna dia ka raja ng guru tumaro pinakani di luar dia ka inata malibada lima parbueti asa songonero dia kena tutu matutu piring matutu bokti bahon-bahon ng kasalungan piring matutu perdimuna lujung-lujunga nang di bangkapan matutu matutu dia kamu tuaon ni sarma jua di nami di hamuna sudena di paparan ni nagoro namion naka di parsiramoni itu hatama tutu nama ngale udogo do dia kabulabu tuamuda sude paparana lalu dia kan nama mai do itu ma para kion di hamuna siraja ng guru ada pemana di baru ada lagi tima di baru kegek sarma jua mahamu salu dari kana paparan di nagoro namion di nama dogo pohopu sahatu nama dini markono buat imami pinasahan ng mga partikiran ko na si di Tamiang pada tama dia udah tenaban nama mulut sa kamu sa sekaligus udah tema molo Tamiang sa kami itu ma orang Malaysian Raja Tumangor lima laro di son dan rumah utamuna sen sarmana uli somoni siat tugas si mamura somoni sian resort perhalado sa resort Mandu Amas nang somoni hula-hula muna nababan na sa sarmana uli sa ada masya kami orang masih Raja Tumangor kala tema Allah malah cuma di Hamuna Raja ni Pamuron nami Purba isok kami magkatapak jong-jong ima hula-hula muna marga na baba nasiya si tamo-tamo rakdohot pada datang rakdohot ang kabalibag mo buru bere-bere nami rakdohot tulak robong mo tulak nami si Anibar dohot hula-hula nami si Akian dohot si Toha ima nila marujuk kolu iboto nani on di hari Napsampi jalan di bagasa sedarion patu-patu tengah pasirung ari-arina tuing anan para dianan parsapok kinakan nakaning di buah nakainakta sorry pada lo ima elme na marlutu asi marohanya mata na martua di mata marlutu matok di hamu haka dio marlutu madiamu hamoraon marlutu manang hasan amot tongosong ni mata di budian ni ngamburu namyo soal di manang perbueti nabi tuan jakai nata sorpada asa firma koki bahu pacalokan firma to dinusa luka luju-luju mana yang gua kapacalokan kamami hutu siarang boru parhitean mitang yang nabi to anak tanah bertua di mata adongdo kubuak kami ima ulos panyari ulos panggali ia torokna weluma siap kami hula-hula nababan Maharaja ng Kamangboru. Maulitin lang katulang. Pagkakaroon namin, magiging nalaban, keluarga Purba. Ison pagkakaroon namin, tulang rorogot siya lipat. Magiging nalaban ng nalaban. Di adat pertuaw ni naburu namin. Dan dengan kalian namin itu, dibuat namin do ulus, rabu, udang kedua. Kalau masakan yang guru saya damai di kami Okulema dokai kami saya damai persangkuman tu ini dari di bawah tahun sudah boleh hati guru. Mau lihatin masalah itu Allah kami yang kerajaan. Mau lihatin mau lihat tersono molo parbiak ulos sa kami hula-hula naban dapat julu di botong nami dok lain nami okema na bajuahon tobag Agnes na baduhon tokutulus na paupatot to manemma baru tu si Marukali baru tu si Catherine baru tu si Emma baru si Nadia langsung ali masa kami mula-mula na babad serta ditulang di Hamuna at Kamangboru namin na boru namin lain namin bukan sa loob asi baru ada mata na bertua di mana di budian nila boru namin ito mas matong di hawa kasi nas di Roma pasu-pasu na baru namin somon gajang ni ulos na gajang mabarita gabi gajang mabarita horas di hamu pinopar na tuwid tiki-tiki na nito somon hapal ni ulos ni hapal matangan ni bata lao mamaso-maso kamu pinopar na tuwak na tiki-tiki na nito
terlumo binatang. Songon torong irang bunulosi. Torong maribur matong. Pinopar muna. Tuang katik-kitik kinanenggo. Di panaling ni Namburo namin. Atau kaya muna. Raja na Namburo namin. At nokte hubogihani. Paringon tukasasaan ni ulos. Jadi ang pinagaano ni Raja Tumanggo. Asadoro, dosurat namin takot-takot. Amang pandi namin. Itu hatana yang bobotang na sada. Lao pasahapon ulos paggabi, ulos panyari mahami. Tupinopar ni iboto namyon. Bagkarang mga naubatusi. Tumanggor maraparsyulat ipasato.
Jadi sama lima Mangulo si Gadam na dia muna sa loob na boru namin na inani mo namin. Tianggo Mangulo si Tondumu. Amat na naman tuwa di bata sahak manauli na linggan. Dia muna pinopag ni na boru namin. Tuwag katik-kitik kinanengro. Mohara dyan na magboru. Anong presida ko nung mo? Mangasih mengatur tahu bungkusan. Tu tahu itu apa di debata makanan di raja nami. Torok mabarita gabi, torok mabarita horas. Dia ni seluruh mangkok parang di baru bisa. Asana tidak ke raja nami. Tukahan mazal manggil berdeka. Asal tu hali. Manok babagan ulah nami. Sony mapagin nanda ke raja nami. Gari magboru gabi. Siap tidak. Amang perdol pergecinan. Nang borhak mahal nang baru bahulu dan amirsong. Baca nang majolo kodak soba zubai. Jadi open wae dia muna kahadami marga tumanggor asadus rata nalipuliataka dohon
Kodak sada hata maita adorakso satu panipuli atik tuk behado ono mu diamo mo kami na dua atas akabebe tu yoto do tu lain do tu bere Pejala oras buat waktu sana. Ihamusal na lain nami, iboto nami, pinoperni na buru nami. Minarohan nami yang geluk doamu. Pasaton nami ulos herbak. Alay do rutnya ada na masa. Hidup tunga-tunga, tungsong ni Benoy ulos. Nagajang si Toro Prabu na buhay upasat kami. Ipasor na duwaon ni na buru nami. Popuho di aturon. Telas marohamuna dihamon sa loob na pinoparni na buru namin sada silok pagarong madua silok pabuli tungholat lain nami piga-piga na kido iwoto nami nagapotan ulos herbang siyan hami luhut mahamu sa luhut na pinoparni na buru namin dapotan uli so lima siyan hami na buru selamat jalan nagkaroon na nami be kita tanggal 27 Desemberon hadi ulang tahun mo. So nang mau dilapong nituani, kipas mas de pinopor muna tinggal homo, tumaju na labtu sadana saluhuna kalai iboto ranyo di pudiam mo. Selamat jalan na boruku, so nang mau dilapong nituani, so ni masanani mau lihat. Rugi amo makaraja kami ulos tuhamuna raja yang memboro nami naboro nami boto nami asimarwane mata nomor 2 di bata gabi tahu pasu-pasu kayak tong dihamuna saluhunda pinoparni naboro nami magi utus lima muse rodo hamu manop-manop bahani hula-hula muna marga tumanggor do nababan rabdon tulangan ngatuk macailah segitu rohanami majalo imasongon dalam muna sopa muna tu kami gula-gula kami pentok batang yang batu makan jaman tua di batang abdi yang batu marsika berganti noni di hamuna saluhuna pinopar ni naburu namion tuak gati titik kena nengro asa dohono nami ma di hamuna kamang boru naboru akai to akanai asa bilangan si hobi maduk pakuk tarabunga asa tu sanggar matu ngapori dulu bang masa tua oras pa berjalan-jalan mango memanak per 3-3 ibur-ibur mangodang bantong yang kana nek pendek saur batua ma akana batua tu akatik-kitik kena nemo atau asli marahnya mata nomor 2 di mata singkat di nak pinasahmu na Tuhani songo parcabaran na bergay asli marohanya mata nomor 2 di mata ya nako kamuntok tudulong dapotan ang papatan na lomak ya tua-tua hamutu turuan dapotan bual ngatio tu akatik-kitik kena nemo atau dohonon nami matu hamuna amang boru nami sa luhutna asa tiuan di sumur gajang ay tumunta nunga si gajang umur dohon si tono pinopar iboto nami hon dihamiu pinopar na sa luhutna say gumacang matong umurmu jana tumoro manak pinoparmu matutua sa lomak masilijuang lomak so binamuan oras jana kami mahamu sa luhutna pinopar iboto nami hon nadi huta suwag sa oli ng akka nadi pangarap tua matutusa sa akin solo masahap matubot niya may tigaras masahap din tupa ulog na di bagasas na nanyo di kita sa luhubatan lumomi ni amo na pinopati mo ito nanyo sahap mahamu orang coras sahap managamihan jadi so kanina noraku na dyan yamang baru ate amo ni yung kogiyagi yamang baru atau kamang pati nami tinawag tiyo pinatupanuhatan at namang manihami gordak si tiyo-tiyo laos panunang pa tugodak kasahatan
dua siro papulik. Usara me hami matok kata. Sudah marmugaling kami dapat anuli. Ibu nak kena tulang muro. Par bener-bener nama luduk. Ang giat ma mami kama masa mata dua mati bote bata. Madludu badi amu hagabiun. Hatoro pot wakati kini mro. Di pudian ni naboru nami naung sarmo dong. Asa sono ina tua-tua. Pil makoki bahu gaul patarongan. Pil matong ibu saduna. Luju-lujuna jalan di panamotan. Tony mamang baru lumobim di bagas tikyo. Akamang baru di bagas tikyon. Siadus niro hatta. Tongod dalan itang yang ngami. Lumobi tu sude pino parina poru namyo. Ubak kami do ulo sidoro rabu. Ang giyan mang tama mata namat no dewata. Di puria di naporon. Tu hipasna. Jala tu gabi na sudi. Pino parina poru dadotong. Di bagasan tangat kahipasan. Di bagasan tikyo. Jadi molo tukuwarian ng ang baru. Langsung manong masuk asal torsito agi. Sara manong tulay namin o iboto namin. Sara tu hahani laikon. Naman hamarang imadros marakale. Sara tu iboto na. Baru tolu mere namin. Mere namin tolu. Sara tu pangbuaran ni Naboron Ima Marokuni. So kani mang baru nabuhi huwag kami di bagat tikon. Ano kurang alay? Itu bakit lah? Itu. Da, bro. Ya. Olo. Jadi gabi. Wah ini hebat gabi. Jadi so ni ma bolo tabagi yung mainang. Ulut terbetam tabagi dia. Baik kamu jadi tulang kami jo. Tulang kami. Wah tulang. Matutuhian. Asa dulu saya punya tahu tulang ngai soriat matut tulang baru. Sangat boradei. Alai kapale do amang baru ki tulang kami sinaga. Wah arong pada onu tulang. Dulu saya tulang ta. Ngada udah tulang. No. Acara dia mono. Jadi sama lima di bagasat kyo ngai tabagi yo. Oke. Pandulo ma tulay ta, doi badota, madu manong, langsung soni ma markechen. Amang namano nami. Nain pasahaton dalang itan mamahita. Di bagasat tikyo. Asang giat kita nya naman karibata. Tudiura to gabi na pino parina poronamyo. Wakati kinaro. Dalam pepesa sorma dua. Dia pino parnay. Kaya dalang nahaw partusi. Kami.
tikion tangyang ngami. Dina mangula hamu, adun ka magabi na nila mutilo na pinamu. Dina mangaluli karedo, ibu madapat ang karedo, akan natulang karedo. Dina marsikola, dina di patama bisuk to apitaran, to akan na marsikola. Na mangaluli rokkap, ang giat bali patama di mata rokka gali, rokka horat di sudi, lumubi pinok pa rin ang poro namin. Mula itong nakanotong, nauntak nakakapangkat di bagas sikiyon, totong magabay di bata, pangkat lang kasing ngaro, at atabalas ramu di bagas sikiyon, at guhin matong hata nila dua-dua, at kitang manarumiris, o pun na sumuro di dolong ibu bago. Pitang daw talayon, di hamunan na sanok na, anak na niya muniris, baru torok, lumamulay sa rumah tua. Matutu padua hari, sinua karyara di partu kau ni huta. Situ anak nomor sahat mamu, doh kau akan nomor tua. Matutu sahat todu, sahat kebatian. Nunga sahat ulau tadi bagas kau di bagas tiulo, sahat mamu. Orat tenaga dia. Sama di bahagia siapa yang kalau arung tagan itu tulang ngambil tagam ketlah. Masih kok berat tulang.